Je muravuga hariho, burya hariho amahera ya Shetani. Amahera ari ubwoko bubiri: hariho amahera ahezagiye n'amahera ya Shetani. Amahera uzoronka utaruhiye, umenye ko ari Shetani winjize mu nzu. Emwe, ico ndamaze kugendereza: amahera urose utarushe, uyaruhire kugira ngo uyahembwe wayakoreye, ni Shetani. Uko aba menshi niko urushetani ruba runini, uko aba menshi niko ruba runini, gushika aho ubona ko n'isi babandi baca bavuga ngo we no kuzingazinga, ngo nkagushyira mu mupfuko iwanje, cyangwa ngo nokwica nkakuriha. Ajya n'amahera aba ya Shetani, abantu baba barose mu buryo budaciye mu butungane. Ariko amahera koko wakoreye arakubera kirumara. Nico gituma amahera yaciye kwa Shetani atuma gutyo nyene uyabona, urarindira ko umutunzi ukabura, ukaguma ubona umenga ni umworo, kandi yarayafise, kuko na ya Shetani nyene ni Shetani. Nico gituma ari vyiza gutunga amahera wakoreye, amahera uba wakoreye. Umuntu rero wese niyumve ko ategerezwa gukora.